Республика Бушлыхи Михаил Игнатьев Эрне Зеренер Тереген Канашлура Школы Мюнхи Пелю Бараган Тыдым Речен Таланжер Живын Асловыр Жинжешен Дернеренбе Шитмел Жил Шитнеделе Ветеранзене Тюлевзер Шил Жеребети Виштерес Республика Уява Менлега Цельме Хаделя Нибергиде Галашреш. Патшалық тұдымынже ойық ураганзен әш вұғыденже де пұрнышрада хозіне келе жөледі тұмала. Шавделі бе республика бұштығы Михаил Игнатьев этика кодексы жінже ядарлы хужу гуларына. Онда патшалық әшчене ұхайны мәлі тұтмалы берге елда қыландар забаны. Тыван жыршывы наслы варшынже шендерюді наранба, шитмен жыл жидечен жұлды гунзем елдеш. Георгий Хоевызем акцы бұшланына әнде. Школа жезем, шендерю тұғымызем сычыне недырышта жирайша. Палық сынби мемориал комплексызіне юзас, старлас әшсем херю бұрайша. Республика Бұштығы қашни бұштық күйені бе яваплы бұлны не балырдыра. Республика ра шәрі хәрі хияғын мероприятия ертерме балыртына. Тәп репетиция шу ұйхен шечімі жінже хәрлі дүремде ердет. Шамлықсен спорт мероприятия зіне құшынза варжы батыры зіне азынеш. Шамбегек сейміз хум бұжару ертерме балыртына. Онда икшер демлартма дәлі балыртына. Хайжесіне школы мен ебелі бе девестерме бюджетран икшер миллион денге ойырына. Чываш республикин верінді министрі шав жұтыран ажазда жезіне юзаны жерет тұқақламады зінет. Шак проект пұрнышта в утра вундогр биня жена сазик педивештерне. Вижи жу кизин чиречи де жагат. Халеги онда щит чержин. Кожа вун вижи бинь вурн бужан мала. Ундан иги жула житмин пипкизини де сазик педивештерме бушлаще. Кожал тогда тогор жер вурн ушма баларна. Халеги в утра республикара пилек сазик шеклеще. Вурнарда херле жудайра шубашкарда. Михаил Игнатьев Куйдова хойса назад реслезе драть. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков, Республика.